Hola, ¿qué tal amigos, familia hermosa? Buenas tardes, bienvenidos a, bueno, buenos días, tardes, noches, no sé a qué hora están viendo este video, ¿verdad? Aquí estamos de nuevo con un nuevo video, después de mucho tiempo que no les subíamos nada, pero es que la verdad les pedimos una gran disculpa porque lo que pasó pues es que la prepa, luego el trabajo de mi familia y todo eso, pues no nos da chance de grabar mucho que digamos ni nada de eso. Pero les prometemos que de perder un video a la semana lo van a tener. El día de hoy estamos aquí, como pueden ver, de nuevo en casa de mis tíos. El día de hoy vamos a hacer, bueno, vamos esa manada, ¿verdad? Porque los están haciendo mi tío, mi primo, y pues ahorita ellos están allá sentados, ya echándose sus tragos, como siempre, que no pueden faltar, y yo ahorita voy a acompañarlos también. Pero ahorita les voy a mostrar allá, ya tienen ellos pues todo lo que lleva el chicharrón, que es la pella y todo eso. En el caso, ahorita se los voy a mostrar. Así que pues mientras esperen, quédense a ver este video, esperemos sea de su agrado y pues que se la pasen también como nosotros nos la estamos pasando. Bueno, pues el día de hoy están aquí mi sobrina Sofía. Ay, sí, mi amor. Le da vergüenza salir. Ahí está mi hermana. Y ahorita les muestro a mi mamá. Y aquí está mi mamá. Hola, gente hermosa, preciosa. Aquí estamos haciendo el video prometido de la chicharronista. Pero ahorita vamos a cocer los tomates. Vamos a hacer una Son salsa. aproximadamente como 1,5 kilos de tomate porque pero vamos a hacer mucha salsita. Lleva tomate, chile serrano, chile de árbol y cebolla y un ajito. Lo vamos a poner a hervir con un tantito de sal. Bueno, familia, aquí va a haber un escándalo porque tienen la música. Aquí está mi pareja y mi primo ayudándole ahí a mi tío a menear los chicharrones. Y aquí están los chicharrones. Ay, qué rico huele, ya está oliendo. Ya apenas es. Miren qué rico. Saluden. Tú. Y aquí andan echándose los tragos. Bueno, vamos a echarle pues 3 chiles porque están súper grandes, ¿verdad? Y aproximadamente lleva media cebolla. Nos falta agregarle los chiles de árbol. Ahorita continuamos. Continuamos con el chile, son 7 chilitos de árbol. Y vamos a agregar también sal para que el tomatito agarre el saborcito de la sal, porque a veces que cuando se lo echamos ya cuando lo vamos a licuar no lo agarra igual. Una copa de eso. Ahorita continuamos con Morelli. Bueno, aquí están los hombres de la casa haciendo los chicharrones. Aquí ya salió mi tío, el mero mero de los chicharrones, del que hace los chicharrones. Y aquí siguen meneándolo y meneándolo y meneándolo. ¿Qué andan haciendo? Aparte de los chicharrones. Refrescándonos por el fin de semana. Ah, ya.
Ándale, así ya. Yo por eso como puro holgada. Bueno, ahorita volvemos acá para que se echen su platicada a gusto. Vamos, son 2 ajos aproximadamente, pero los tenemos que machacar para que suelte la lisina. Ahí va. Ya le pusimos todo lo que lleva. Vamos a esperar a que hierva, ya que estén. Ya luego les voy a decir cómo se prepara la salsa. Vamos a ver los chicharrones. Bueno, y aproximadamente, ¿qué tanta? ¿Cómo se llama? Chicharrones. Bella, grasa. ¿Qué tanto? 20 kilos. 20 kilos. Sí. Ya, ya. Son 20 kilos de grasa. Tenemos 3 dentro, pequeños, son muy grandes. Y 5 kilos de cabeza de lomo le llamamos. Es una carne muy jugosa que tiene puntitos de grasa entreverado en la carne, que es muy jugosa, muy sabrosa. La carne es algo especial. Para las carnitas, ¿ah? No, pero ya que está. No, hombre, yo quiero los puchotes. No, vamos a hacer taquitos de revuelta. Taquitos, ¿cómo se llaman los taquitos? De tripita, buche, nada. Son tacos de muerte lenta. Sí, Sí. porque Los lo tacos de van muerte matando. lenta. Son tacos. Porque si lentamente muere uno. De grasa animal. De grasa sana. No grasa saturada. Le llaman tacos tipo Culiacán. Se supone que en Culiacán hay este tipo de tacos. Y aquí en Mazatlán hay personas que ya lo están haciendo aquí, que es de la parte de los dentro del cerdo. Y hay personas que también le echan parte de la res. Lleva tripa, puchi, nana, riñón, todo eso, y aparte de otras personas, carnitas, sí, y otras personas también le meten, ¿cómo se llama? Pero si no sé que huele más rico es este de este día. Pero es de puerco más grande. Oye, ¿sabes qué se nos olvidó comprar? Dice que, aunque estos chicharrones son Por otro lado, ¿qué es lo que le pone, le echa aquí solo la... el secreto. Sencillamente nada más le estamos echando sal, estamos echando un chorrito de leche clave. Este es para darle color nada más, para que salgan coloraditos. Si no le ponemos leche, salen blancos. Pálido. Es para que agarren el color. Leche para que entonces. agarren color, leche clave. Yo pensé Muchos le ponen un tipo de sal. otro tipo de sal, ¿verdad? No le llaman. Pero esa sal es mala. La leche es muy buena. Entre más le echan más negro sale negro. Hay muchos que dicen que nada más con el vaso y el hígado le da el color, pero sale todavía así. La carne le echó naranja a la carne. No, la eché directo nada más con pura sal. Había que haber echado naranja agria para darle otro sabor, pero no, sabe darle bien bueno. No, cuando yo vendía chicharrones le echábamos a la naranja. A la carne le echábamos naranja un día antes. Se marinaba Se marinaba con y sale mucho mejor. Pero ahorita son las 5 de la tarde y apenas está. Se supone que esto deben de ponerlo a las 10 de la mañana para que queden a las 12 del día. Pero nosotros desayunamos a las 6 de la tarde. Pero bueno, a la hora que salga nos tenemos. A lo mejor si me pasé un poquito de leche va a salir un poco frío, pero Pero que estén buenos. es que tenemos años que no hacemos. Bueno, pues ni tanto hace más que hicimos chicharrones. Les salieron muy buenos los anteriores. Nosotros le pusimos la salsa. No le echan nada más que lo que tiene es pura manteca de ellos, ¿verdad? Nada más, es la pura manteca yo mismo. Primero le echamos un poquito de agua nada más para que no se pegue. Pero muy poca agua. Para este tipo echaríamos 2 litros de agua nada más. Ya con eso tiene para que no se pegue. Y voy a dejarlo estar bate para que no se pegue. Va a ser más gato el Fran. Dice que descanso me tocaba, dice. Yo por Fran no me he chicharrón. Estaba solo y hombre, andaba haciendo una cosa u otra. No. Estoy sentado aquí, se sentó aquí, ya la dejé. Estuvo a punto de decirle que se iba a acostar a dormir. Y dije, no, por favor, no.
Se pegó la soledad, dijo, a ver, ya se va a subir para arriba, me sentí que era para mí. Pues ahorita volvemos a ver qué tal va. ¿Cómo cuánto tienen ahorita los chicharrones? ¿Tendrá una hora, hijo? No, a unas 5. Sí. Las 3, pero después lo pusimos hasta las 4. Sí, porque salía a comprar el fogón. Como yo el fogón, y bueno, comprar el fogón. Lo iban poniendo. Sí, lo iba poniendo. No les dije. Lo iba aprendiendo, dijo. Una hora. Sí. Bueno, ahorita volvemos No, entonces. sí, empezamos. Empezamos a las 3. Sí, pero la pagamos, ¿no? Lo pagamos A las 3:30 regresamos a la hubo falla técnica. Tiene una hora y media entonces, porque a las 3 lo pusimos a las 3, pero falló el fogón. Fui a comprar otro y regresé en media hora, y fue cuando ya ustedes llevan a las 3:30. Sí, más o menos. Como a las 3:30, 4 yo creo. A las 3:30 ¿no? Sí. Y ustedes iban llegando cuando acaba de prender. Es cierto. No, es cierto. Yo le prendí, salí yo, no sé qué, para prepararme un trago, porque yo estaba muy estresado. Entonces ya cuando salí a prepararlo, estaban ustedes en la puerta. Entonces tienen que 1 hora y media va, entonces. Y ahorita volvemos a ver qué tal van. Y aquí andan las niñas chiquiadas. Las niñas consentidas. Una grabando TikTok y la otra viéndolos, yo creo, o jugando. ¿Qué estás haciendo, mi amor? ¿Qué hace mi bebé hermosa, pechocha? ¿Eh? ¿Qué está haciendo, mi amor? ¿Viendo videos? ¿Y qué hace mi otra hermosa bebé pechocha? Saludos. Saludos, saluda. Saluden. Hola, dile. Hola, dile. Ella es mi sobrina, Sofía. Mi hermosa nieta preciosa. Pero es muy penosa, le da vergüenza hablar. Si con nosotros, con trabajo, ella habla. Nuestra parte de nuestra vida. Forma la familia Hernández. Te falta la otra, pero la otra vez con su abuela. Sí. Ahora ya ella. Ahorita no está. No. A ver, un ratito más. Hasta más llega ella. Sí. Mi amor. Mi amor. Ahí va la salsa, mi gente hermosa, miren. Ahí la llevamos. Le falta poquito. Ahí huele bien rico. Nomás pudieran oler esto, no, hombre. Es que el ajo, no les puede faltar el ajo en una salsa. Es lo importante. Sí. Para estos taquitos es este tipo de salsa. Para estos taquitos de chicharrones y pero ya para la carne asada, pues es la carne tatemada. Ya luego prometido, haremos otra carne asada porque haremos una salsa tatemada y haremos unos más diferentes y también algunos cortes de bistec para asar y otras cosas diferentes, si Dios quiere. Y aquí no les había mostrado a mi tía. Aquí anda guardando las cosas, pero aquí anda Acomodando para con nosotros la botana. Muy bien. ¡Qué emoción! No lo vamos a darle el dorado que ocupa, porque esto se saca y al último cuando ya está se deja unos 10 minutos y agarra un dedo blandito, pero ahorita no porque me viene para atrás. Porque a ver que está aquí Ya casi está. a ver, métale el cuchillo aquí. Mira. Oh. Le pasó una tenaza. Un tenedor. Ay, qué rico. Mi mero mole. Se desbarata. Y se me hace agua la boca. ¿Quién va a ser el bueno que va a probar? Yo. Nosotros, este está muy grande, compadre, más chiquitín. Para probar, está Por la grande. mitad. No, hombre. Por probarlo bien. A ver, ¿le faltó algo, chéquelo? Porque yo no... Ahí está ardiendo. ¿Tú qué piensas que le falta? No, pues no lo he probado. Porque si metes la dulce no va.
Parece que le falta un poquitito. ¿De qué me falta? Poquito. Poquito, poquito. Ah, me da un pedacito para probar. Ay, qué rico. ¿Le falta? No están bien buenas, pero sí le falta muy poquito. Hoy me mordí. ¿No le va a estar instalado, compadre? ¿Verdad que no? Ay, qué delicia. Aquí andan ya sacándole. ¿Qué es eso? Hígado. Ah, Ahí es iba a decir el hígado. pulmón. El riñón. Ninguno. Ese sí es riñón. ¿Qué es eso? Vaso. Ay, parece lengua eso. No, pues creo que era eso. Ah, Está muy amargo. vean qué bonito color. ¿Cuántos tiene que haber de riñones? 4 o 6 riñones. Ahí va la cosa. Ahí anda uno, ¿no? Ahí está uno. Ahí sí, padre. Este riñón. Sí, vaso. no, Ah, el vaso. vaso. Lo que menos queremos es lo que sale. Con un pedacito, ¿no? Ah, no hay. Sí hay, pero no me acuerdo la idea. Hice uno, otra vez hice uno. Ah, sí, va. Se le cayó el riñón. Ah, no, es carnita. Ah, sí, carnita. ¿Cómo van a desaparecer? Ay, santo Jesucristo. Se desaparecieron, pero yo qué rico creo. se ve todo eso. Qué rápido se me hace que están saliendo, compadre. Le metió todo el churro en la Ahí hay caja. uno, no. No. Le subió. O así lo hace Sí, siempre. ahí está uno. Sí. Aquí está el otro, aquí está el otro. Ay, qué ricos. A mí me encantan los riñones. Ay, no. Hay que tenerlo porque no dejan a uno sin nada. Es que está muy. Ey, no te vayas, no te vayas. India, solo otro. Falta uno. ¿Cuánto va? Falta uno. Tres, ¿no? Ah, falta ¿Cuál? Faltan tres. No, falta. Sí, uno, van dos, tres. dos. Son Son seis. 6. Sí, faltan tres. Trae 6 el paquete. Ay, No, fue pues lo que son está el dos. cuerpo, los dos nuevos Vamos a ver la animales. carnita, ¿eh? Trae 6 riñones un barco. Oh, dos y dos ya. Quiero el hígado. El hígado. Ay, qué rico. Hasta digo que Bueno, rico. esta grasa no es para hacer chicharrones bonitos, ¿eh? Esta es nada más para sacar manteca y Ahí está otro, ahí está otro. para sacar manteca y Ay, Puta madre, ya se perdió. ahí está, ahí está. Ay, que está pescando. Con unas penaditas, no lo agarran. Ahí está, dice. Que está chiquita, apenas Hay que una hacerle como que grande. buscamos otra pieza porque está un poco Ándale, rico. sí es cierto. ¿Dónde está el Como que no hígado? buscas, ¿Cuántos faltan? Dos. ponte el vaso. Sí, faltan dos. Ahí No es está. ese. Ah, no, es carne. si no trata la cámara, ¿verdad? Oiga, y no consiguió la madre que quería mi comadre. Que vayan No, conociendo una la. Se llama, Ahí está otro, ahí está. Se Ya llama- está bien madreado ese hígado. se llama madre. Madre nana, pero por Era ahí va. tomador. Ah, Ah, no, ese ¿cuál riñón, madre? ¿verdad? ¿Cuántos faltan? Y que tiene también se daña así uno. Mira la carnita, me dijo. Oiga, y el este no salió todavía. Vean ese. qué delicia. Ahí está otro pedazo de carne. ¿Qué es ese? La búsqueda del hígado. Cachete. ¿Es cacheta, compadre, que echó? Machete no hay. Ah, no. Habla de la carne. La nana. ¿Qué es eso? Habla de la Esa es carne. nana. Ay, está la Ay, nana. qué Bueno, así fea la se manita. ve. Ahí va adentro el cochito. Era mamá chiquita esta. Ahí va adentro el cochito, ¿eh? Uy, pobre. No le dieron cachete. No, pues, no. Ah, ¿y la tripa todavía no está, compadre? No, le falta. ¿Le falta? Es que como es diferente. Esa chiquita, esa sí se ve que ya está, ¿no? Esa es la tripa. Esa chiquita, no, esa sí. ¿Te acuerdas que se hace un poquito antes? Sí. Mira, no quiere ir. Se fue. No se quiere ir, no. Está viva Parece que todavía. le falta, compadre, por el color. Ahorita que sale, que le tenga el aire, Agarra más color. le está tratando la carne. Lo que estoy viendo. Ahí está. Hay mucha carne. Qué ricura. Qué rico. Hay otro pedacito de carne.
Ese es carne, ese es carne, es carne. También esa enseguida es carne. No sé cuero. Es chicharrón. Chicharrón. Sí, aparte lo atrás. Y parece ese es carne. ¿No quieres que le traiga un cucharón grande? Sí, pero Esa es carne también, para estar una tenaza. Unas tenazas más. Hija, las tenazas están en el lavadero, un lava. pedacito chiquito. No, padre, no. Ese sí es carne, ¿no? No, es cuero, esa es carne, esa es carne. Ese es buchi, ese carne, grandote. carne. Pinza. Sí, allá está en el lavadero la pinza. Más carne aquí abajo. Sí, ya se la mandamos con nuevo. Y me ha salido el desgraciado. ¿Qué cosa? Ya se debe haber desbaratado, yo creo. No se desbaratan, los limones son duros. No lo mencionan, si no, no vas a hacer. Si no, no va a salir, se va a esconder. Le da pena, no grabes. Voy a secar la tripa ahorita, ¿no? Porque no te agarres con Carne. Ahí está la carnita. Ay. Ahí se está baratando. Es que con la pulsera no. Carne. Sí, pero es que se acerca más y le pega todo caliente en la cara. Carne. ¿Y qué otra? Carne. Ay, perdón. Ay, hija. Es que sí, pena con las piezas. Sí, nomás que. Ah, tengo las patas bien calientes, voy a durar 3 días sin bañarme. Carne. Es que me está pegando lo del fogón por Abajo, por este lado ya. ¿Qué cambio? No. Yo empecé, yo terminé. Andan en busca de un riñón. Andamos en busca de un Mira, carne, nomás se va, me llega la carne. No se te vea. Ándale. Hay otro pedacito de carne. Ese. La enseguida no sé si sea carne también. No. No, lo que está en la propuntita. Carne. No. Yo creo que sí, lo que se Bueno, aquí están sacando la carne. Directo, le tenemos que sacar caldo a esto. Hija, ¿y qué vamos a sacar la manteca? Caldo. ¿Qué vamos a echar la manteca? Vean, aquí está partiendo. Esto pasa, Aquí tenemos que colaborar todos. Esta es la tripa famosa, pero ya me bañé de tripa yo. Vean que Hoy se está desbaratando, no hombre, qué ricura. Qué ricura. ¿Ya le diste al Fran? ¿Ya? Diga, la tripa ya, ¿verdad? La tripa ya está, hijo, a mí se me hace que ya está blandita. ¿Cómo la Ah, ya, probaste? no, está riquísima ¿Ya que sí? ¿Quieres probarla? Sí. Mátame si quieres. Nada de amarga. Ujú. Bien rica. Van a salir los No, tacos. sartén no, hija. Para sacar manteca. Ahora sí. Andan sacando la manteca ya. Aquí ya sacaron el buchi, la nana, la tripa, el vaso, el hígado, el riñón. Después de 2 horas. Ajá. Ya casi está todo. Ahí están sacando. ¿Esta qué es? Ah, es una chingadera que se pone tiesa. No lo vamos a sacar. Que se hace justo con el ¿Esa qué es? Ay, no quiero decir. Ah, lleva nana, ¿no?
La tripa esa larga que siempre es el recto. La tripa larga esa que se hace junto con el chicharrón. Que viene junto con el de este, pero se hace junto con el chicharrón. Esto es. Eso. Sí. ¿Es nana? Ay, sácale todo, ya me equivoqué. Es nana. Es donde empieza la nana. Donde empieza la nana, donde se empiezan a criar los cochitos. Para mí que nomás venían 5 niños. Salió un cochito Ahí ya sacaron buena manteca. Ah, carne. ¿Quieres carne? Sí. Tripa. Ahí está otro, espérame, no lo muevo. Qué bonito color. Peligroso. Qué ricura. ¿Algo más? Tripa, tripa. Tripa. Hay mucha carne que se molió. Muchísima carne. Se molió muchísima carne. Es que la surapas van a salir perronas. Ay, qué rico. La manteca, Riñón torteado ahí, ¿verdad? No. la manteca se saca para que... Y allá andan las mujeres. Se le saca la mayor parte de la manteca. ¿Y eso para qué? Para que se puedan hacer los chicharrones. Tiene que estar seco para que siga soltando manteca. Si está entre manteca, pues no suelta manteca. Wow. Yo no sabía eso. Sí. Si te fijas, estamos casi entre pura... Eso blanco es pura manteca que está saliendo. Se supone que ya no tiene manteca y sigue saliendo. Estos son los puros chicharrones ya. Sí. Y eso blanco es pura manteca que está saliendo. Y la espuma es pura manteca. Ah, la espumita que va a salir de la manteca. Sí. Porque si le dejamos manteca, no sale espuma. Uy, una mini nana ahí. Una nanota. Es que Una madre, dice mi mamá. Una madre de nana. No, es que se llama madre. Es una madrecita. Esto no es nana. No, gordo. Pero es de la tripita esa. No está negra. Carne. ¿Y tiene que echarle más manteca o ya no? No, tía, no se le echa manteca. Entre más le saque, si le deja manteca, uno queda lleno de manteca cuando lo prueba. No quedan tan afuera. Quedan babosos. Quedan así. ¿Qué pasa? ¿Ayuda, hijo? No, tía, pues ya estoy 2 horas haciendo. Ya, que ahora se ofrecen. Buen ejercicio. Poniste para verlo. Y no se preocupen, Ya, porque si se desbarata la niña. Pues yo le decía jugando, pero no sé. Ya la paso para allá esta. O no le pasa nada a la tabla. No. Y aquí sigue mi primo dándole.
Bien aporreado vas a acabar. Es que de ahí no le dormí yo. Luego sirve la canelita. Qué rico se ven. Y se te han soltado un montón, va. Sigue soltando. Sí, pura carne. Y bueno, aquí van a seguir haciéndole así buen rato, así que ahorita volvemos. Ahorita les sigo mostrando. Bueno, aquí ya están y lo que hicieron fue ponerlo de lado para que escurra la manteca y sacársela para que queden sequecitos. El chicharrón suelta la... Ya. Me voy del todo. Toda la manteca que le sigue escurriendo. El chicharronero no le escurre para que pese más. Con razón. Sí, porque hay lugares donde como que el chicharrón se sabe más. Se siente más mantecoso. Sí, es que nosotros lo hacemos así porque lo que queremos es la manteca, pues. Que sepa rico. No. Hija, ay, que la pasada. Y ahorita tiene que desparramarlo el Fran para que agarre aire. Para que no se pelmace, pues. Por eso quitar toda la manteca. Qué rico se ve la verdad. Gracias, Fran. Agarran aire y le ponen tornadores. Un pedazo de riñón, mira. O no, no es un No es sexo. no. Esta es carne, ¿no? Esta es carne. Ahorita ya le déjame como chicharrón la carne, déjalo ya ahí, porque ya no queda como carnita. Crujiente, ¿no? El visto bueno. Ay, se ve bien rico. Como hasta casi oye. La estoy regalando. Qué rico. Valió la pena, dice. A mí me gusta hacerlo. ¿Me lo llevo ya? ¿Qué es? Sí, ya. Y bueno, ahorita les mostramos cómo nos vamos a preparar nuestros tacos. Bueno, mi gente hermosa, ya salió la salsa, el tomatito. Ahora la vamos a preparar. Vamos a agregar ajo, un ajito en la primera tanda. Y luego le vamos a poner 1, 2, para que pique, 3 chiles. 3 chiles de árbol. No, pero lo vamos a echar solitos primero para que se puedan moler bien con tantito caldito y tantita sal. Y lo vamos a licuar para que se muela bien molidito el chile. Ya licuamos el chile de árbol, le vamos a poner un chile y medio de serrano. Está picoso, ¿verdad?
cebolla, unas cuantas partes, y el tomate. No le vamos a quitar la cascarita, con toda cascarita no ocupamos quitársela. Y tantita líquido con el que lo pusimos a hervir. Y sal. Le voy a poner un poquito porque ya le había puesto el caldo. Es semimolido, no va del todo. Ahorita vamos a ponerla en... Vamos a ver, a probar. Si le falta sal. Me falta poquita sal. Ay, Dios santo. Y de una vez vamos a agregar cilantro. El cilantro ya está lavado, ¿eh? Ya está lavado. Ya tengo todo preparado. Ahí está. Esa es la primera parte. Y sigue la que sigue. La segunda parte. Igual vamos a agregar, el ajito, 2 chiles. Vamos a echar nada más 2 chiles porque si está muy enchilosa. Lo vamos a moler con poquita caldo para que quede bien molidito el chilito este. Ahí está. Y ya está. Se me olvidó, pero sí. Primero lleva el cilantro. Luego le echamos el chile. Le echaremos un poco menos de chile, ¿verdad? En esta tanda. Y ahora sí. El resto de tomate. A mí me gusta bien cocidito el tomate. ¿Echaste el otro chile de agua? Sí. Ay, no. Auxilio. Vamos a echar el poquito. Ay, no. Ya más chile no. Ya está. Y ahora sí que le echaremos con más confianza sal. Que ya sabemos que sí le faltaba sal. Y a licuar. Y pues para no desperdiciar esto que queda, vamos a agarrar un poquito de la con el que lo seguimos, le vamos a dar una batida. Ay, y ahí está. Y listo. Ahora agarraremos una cuchara. Ay, no, qué rico, con la consistencia que yo quería. Ya no la voy a probar porque ya la probé, pero sí. Ahora esta cebolla que dejamos aquí al último, la dejamos porque la vamos a partir en trozos. ¿Sí? Como sea, chuecos, derechos, no importa, todos van para adentro. Y se los vamos a agregar a la salsa. Y lista la salsa. Ya está. Ahora a comérnoslo. También ya está el guacamole. El aguacate.
¿Nana, tú quieres frijolitos? Ajá. Con los frijolitos va. Ya, vamos a traernos la salsa a la mesa. Aquí anda haciendo, picando. ¿Qué andas picando? Estamos picando tripa y como que es nana. Esta es la nana, la madre pues. La madre. No la abuela, la abuela. ¡Oh, hijo! Sigue el buchi. ¿Quién nana no es abuela? ¿Este es buchi? Es buchi. Pensé que era la abuela. Yo pensé que Nana era abuela, o sea, es una abuela, pero como mamá, ¿no? Nana es la que cría a un bebé, la nana. Pero esta es una madre porque ella trae al hijo adentro. Lo cocinaron con todo y bebé. Este es el hígado. ¿No va a querer llegar, mami? Esto lo pongo en el Yo no, a mí no me gusta. Ah, ya llegó mi primito. No. Me encanta eso. Este es buchi también. Sí. Ese cerebelo. Qué ricura, Ay, a mí. Pártame tantito de buchi, pero así Hola, en pero- pedacitos, dos de cada picado. Bueno, mi mamá me lo Ya está la taquecha de buchi ay, ya se me había venido a la mente cómo se llama. Aquí está el A guacamole. 50 pesos cada la taco. salsa. 50 pesos un taco. Falta la carnucha. ¿Qué? La carne, ay, no. Ay, hazme un taco de eso. Chéquense estos tacos. ¿Qué es eso, no? Ese se llama Es tripa, este pedazo de riñón. Regala papelito. Luego hay que hacer corazón. No, que me pusieron aquí. Ya me había olvidado de ellos cuando estaba viendo esto. No se ve, ¿verdad, tu padre? Ese pedacito que estaba Bueno, pues con su permiso voy a disfrutar de estos tacos tripa gorda. tan ricos. Oye, haz un pedazo como tripa gorda. Mi gente hermosa, pues aquí estamos degustando el taco que pues no cierra, ¿verdad? Porque yo le quise poner de todo, de tripa, de buchi, de carne, de chicharrón y qué más. Bueno, y tripa. De todo. De todo. No puedo hablar, ¿no está? Bien bueno todo. Está muy Vean rico. Tiene 10. la carne. Hombre, Ay, qué rico. quiero un chicharrón para estarlo mordiendo aparte. ¿Qué calificación les da? 10 de 10. Chicharrones, botana, carnitas. Y mi taco pues, así está. Y aparte un chicharrón. Estaba bonito. Están bien buenos. Yo aquí todavía sigo comiéndome mi... Apenas le di una mordida al taco. Bien buenos. Vamos a comer y ahorita volvemos. Ven, ¿dónde dejas? Ese es mío. ¿Quieres otro taco? A ver, Un pedazo más. gente. Bueno, Bueno, gente hermosa, aquí estas son sus rapitas. No, taquitos de sus rapitas. no son tacos, son sus rapas. No, sí son sus rapas, pero taquitos De sus rapitas chicharrón. se ven bien ricos. Ah, Estas son las carnitas, la tripita, el buchi y el riñón. Esta es la nana, la mentada madre, pero sabe bien rica. Los chicharrones, el hígado y el vaso. Y pues estamos aquí con la taquiza de todo. Con nuestra salsita. ¿cuánto tiempo duró siempre? ¿Qué tal? 3 horas. 2 horas y media. Bien rápido, más rápido que la tripa, compadre. La tripa duró un Muchísimo montón. más rápido. Bueno, yo aquí sigo con mi taco a medias, voy a comer y ahorita volvemos. Bueno, aquí quedamos muy quietos, ahora haciendo una fogatita, porque quedamos bien empanzados. A ver, espera. No,
Espera, me voy a prender el flash porque no se ve bien. Ah, pues que aquí ya estamos muy satisfechos de haber comido nuestros tacos que les presentamos hoy, que teníamos pendientes por hacer de nuestra chicharroniza, muy ricos. Primeramente Dios, próximamente le haremos otro video. Creo que será de carne asada. Posiblemente Cortes carne de asada carne. o una cabeza de res. Ah, o la cabeza de res. Si Dios quiere, cierto, la cabeza de res. Coméntenos qué quieren que les hagamos primero. Hagan los comentarios de qué es lo que quieren que hagamos primero y eso le haremos. Y pues muchas gracias por ver nuestros videos. Esperemos seguir haciendo más videos. Tenemos muchos que hacer todavía, ¿verdad? Pero no tenemos mucho tiempo. Por lo menos uno a la semana de perdido. Es por eso que hemos tardado un poquito, pero sí les prometemos, primero Dios, hacerles un poquito más seguidos, otros videos. Y porque también tengo que hacer el pie, no le he hecho el pie de Oreo, ni hemos hecho el pie ¿de qué nos falta? De plátano, De ¿verdad? plátano, de Y también le quiero hacer fresa, un flan de pastel, elote. flan. Háganme comentarios si quieren que les haga el flan de elote, sabe riquísimo. Y pues muchas gracias, bye, me despido. Adiós. Bye. Aquí nos despedimos echándonos un traguito, En la fogatita. una fogata. Desestresándose. Como familia, todos juntos aquí platicando y refrescándonos un poco. Por Sí. fin de semana. Muchas gracias por ver los videos y pues aquí nos despedimos, aquí dejamos tapados ya porque ya quedamos muy en paz. Todas las cosas, las carnitas y todo, bien rico. Aquí le falta a esta familia despedirse. Sí, aquí están las chicas del coro. Maquillándose. Ver, despídense, ellas tienen su quehacer. Maquillándose. Adiós. Ya luego van a hacer un video las dos chicas. Y bueno, falta la otra chica, que no ha llegado. Que igual también van a hacer un video de maquillajes. ¿Sale? Para que toda la gente vea cómo se sabe maquillar. Toda esta gente hermosa, preciosa que nos mira. Adiós, diles, mi amor. Bye. Adiós, diles. Adiós, digan. Adiós. Dulce, despídete. No, ya están muy ocupadas, muy entretenidas. Adiós. Bye, gracias. Ya dijo adiós, la Dulce. Ya.